Halleluiah. Vekpi in tu kik ni. Halleluiah. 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 Tuni cidamna hong pia le hun hoih pha ngahsak biak Pasian minthanna le pahtawina ngah masa ta hen. Nakpi takin ka lungdam mahmah in ah, hih bangin ah note mai-ah hunpi zang thei ding kilawm lo hi mah taleng, hunpi zang thei dingin hun hong pia hi. Siate, siamahte, pawlpi upate le pawlpi mi khempeuh tungah lungdam mahmah ing ci gen masa nuam ing. Lungdam mahmah ing. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Tua bek tham lo in ah, tuni in ah hong kikhawm mimal kim, ZPC pawlpi pan ahi zongin ah, pawl tuamtuam pan ahi zongin ah hong kikhawm, biakpiakna hong kihel nu le pa, u le nau na vekpi in a thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni nong pai lam uh le na ciah lam uh kibang lo in ah, nong pai lam uh in ah mawtaw zong tungah tuang gim mahmah ding, na hun uh zong bei, sum le pai zong tampi tak bei ding, gim le tawl thuak ding, mate, na siphuh uh zong tampi bei kha ding hi. Ahi hangin tuni in ah Topa in tua a bei na thamante uh tawldamna Jehovah Jireh Pasian in a thakin thupha tawh hong laihsak ta hen. Nakpi takin lungdam mahmah ing. Hih lai-ah siapite, siamahte tampi tak om in ah, kei penpen hih mun hih lai-ah hun zang ding ka kingaihsut ciangin ah, leitung lungsim tawh ka kingaihsut ciangin ah, ka kha tha hong nem in ah, ahi hangin ah hih ka gen ding thu in nang i tamai, kei tamai, nang thu kei thu a gen ding hi lo hi. Halleluiah. Pasian thu a gen ding ka hih manin ah, ka lungdam mahmah hi. Tuni in ah ka genkhiat ding thute khempeuh e vekpi a dingin Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hun saupi ka la kei ding a, hun man ciangin zong nekkhawm zong om in ah, meeting zong om ahih ciangin ah hun saupi ka la kei ding a, thu sawtpi ka gen kei ding hi. Kawlten bang ci hiam cih leh, taya tu tu haw taw tu di mengla sih de. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Taya tu tu haw taw tu di pian le phei khaw chingku khaya. Halleluiah. Tua hi in tuni pen ka lungdam mahmah in ah, hih munah kong kihel khak pen nakpi takin ka lungdam in ah, ka gen nop zong tampi om in ah, hih leitung e nuntak sungin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitungah muhna thum om hi. Ka hun zat kipan nai lo maw? Muhna thum om. Nambat khat muhna pen Pasian in nang le kei leitung mi khempeuh hong muhna, muhna khat. Maw, muhna khat. Nambat nih muhna bang hiam cih leh, nang le nang na kimuhna, kei le kei e kimuhna, muhna nih. Nambat thum muhna bang hiam cih leh, midangte in nang hong muhna, nang kei nong muhna, muhna thum om hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Muhna khatah bang hiam cih leh, leitung na nuntak sungin ah, no one is perfect. A pihsong kuamah ki-om lo. Nang zong kicing kei teh, kei zong kicing keng. Ahi hangin Jesu Pasian in na mawhnate hong gumkhia, hong tankhia in a kicing a hong it. Halleluiah. Ama judge ding in ah, leitung mite judge ding hi lo, Pasian muhna Pasian tawh kisai, en tel thei lo, tua hi. Nambat khatah. Nambat nih ciangin ah, nang le kei, nang, kei le kei pen mana ki-en leng, ahih kei leh dena camera bang a thak hi zezen ahi ve. Kei in kizaih kha nai lo. Den ciang ahi zong mailam ah kizaih kha ding. A group a mate, mana kizaih leh kua ki-en masa hiam cih leh, nang le nang i mel ki-en masa ding ahi ve. Halleluiah. Nang mel en masa lo, mi mel khawng na en masak zawk ahih leh la bel nang kan dah hi tua bel maw. Tua man et ciangin ah, man kizaih et ciangin ah, a masa penin ka hoih hiam, koici suah ka hiam, lia le tangte, mungno in hong muh ciang hoih hong sak takpi ding hiam ci-in ah, tua a phuaih group man pen e et ciangin ah ei ki-en masa. Mate, ei man mah ki-en masa hi hang ei. Tua hi-in ah ei le ei kimuhna. Pawlpi a dingin ah meeting e bawl ciang ahi zong, a phuaih sia dingin meeting e bawl ciang ahi zong, na khat peuhpeuh e sepna ah, e innkuan sung khantoh nang, pawlpi sung khantoh nangin ah meeting-te, nasepte e neih ciangin ah zong, a masa in ah ei ngaihsutna pen hih pawlpi khantoh nang hi ci-in ah lawp mahmah, thangah taka en pen agenda khat nei, mate pawlpi khantoh nang, innkuan i khantoh nang, innkuan picing nang, mate tua dana mi kinei thei zel, kinei thei zel in tua pen nambat nihna ah ei le ei e muhna, ei le ei e muhna hi cih kong gen nuam masa hi. Tua ahih ciangin ah tua pen a hoih lo, a hoih cih hi lo in ah, tua pen nambat nih muhna hi. Nambat thum muhna ciangin ah, midangte in tua na man hong muh ciangin ah, lia man pen tangin hong hoih hong sa ding hiam? Ahih kei leh nang thu gen khat pen mite in hoih hong sa ding hiam? Min koici hong mu hiam cih tua zong e telsiam ding, tua muhna thum hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka sermon ding hi lo tua. Tua ahih ciangin ah koikoi ah e om a, a phoihsi ahi zong, e innkuan sungah e om ciang, hih leitungah muhna thum om hi ci-in ah e ngaihsut siam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop tua i a zom bang zom gen nuam ka hiam cih leh, tuni in ah Lai Siangtho bu pua kua teng hiam lam phot dih vo leh Lai Siangtho bu. Pu Sia Ziau Cei lungdam ing ei, lungdam ei. Lai Siangtho pua lote khempeuh zong Topan thupha hong pia ta hen. A pua mite a zah tampi in Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih ka gen nop bang hang hiam? Ka pa galkap ahi ve, galkap lui. Galkap a sep laitakin ah Kawlte khat le Behte khat gal man. Man in ah kaplum ding hi ta in ah, amau tatten, Chin tatten kaplum ding hi ta in ah, a minute 5 hun pia. Kawlpa hun pia masa minute 5. Minute 5 sung na deih bangbangin thu gen in, tua khit ciang na dek lam pan thau tawh kikaplum ding hi ci-in minute 5 hun pia. Tua Kawlpa in ah thu gen, gen, gen in ah Kawlpau tawh Pasian uh bia in ah thu ngen. Tua ciang minute 5 tung cing ta in ah a nung pan thau tawh kap, amah si. A nihna pen kuate hiam cih leh Pasian thu umte khat na hi in ah, minute 5 thu gen in, na deih bangbang thu gen in, na lungkim bangbangin thu gen in ci-in ah a khat, mi khat in a gei-ah galkapte khat in lai tawh ciapteh, ciaptehsak in ah, tua pa in ah minute 5 bang gen hiam cih leh a ip sung panin ah New Testament pua citciat in Lai Siangtho neu kiukeu. Tua pen lakhia in ah sim, a sim khit ciangin ah thu ngen hi. Halleluiah. Lai Siangtho sim in ah thu a nget tak ciangin ah ei Chin tatte in ah, aw, hih pa pen Pasian thu um mi ahi ve maw ci-in ah kaplum loin suahtakna ngah hi. Halleluiah. Tuni in ah hih leitung khangto mahmah ta ei. Kei US khat vei bek kong pai nai ciangin ah tampi bel gen ngam nai keng in maw. Khangto lua ta. Mawtaw tawh pai leng a mun a gam zong a kithei kei ve aw, GPS tawh kipai kipai. Nunga, hua Indianapolis bang ka pai a naupang khat tawh kiho ho, kiho ho. Vantung gam na ngah dia ka cih leh ngah ning ci. Tua leh koici pai ding a, thu um lai lo, koici kalsuan ding na hiam ka cih leh ka pa GPS tawh ci. Halleluiah. GPS tawh zong vantung gam kipai thei tuak ta ve, khangto lua ta ve. Tua ciang lawmte khat pen mawtaw tawh paipai in ah, Walmart khawng a va lut, a GPS pen khak kha lo hi tuak, a Walmart sungah lut leh turn left, turn left ci. A GPS pen paupau in turn left a ci ciang va lak sawm a, tua a lak ding pen la man lo, hih lam kileh turn left ci leh, la hi ci kileh leh. Walmart sungah amah pen revival na tung hi tuak ai. Halleluiah. US pen khangto lua mahmah in ah GPS khawng tawh vantung gam kingah sawm ta hi ve. Walmart khawng pai ciangin off kha lo in ah turn left, red, right khang ci lai ci. Buai gawp hi tuak ai mate tua, tua hi in ah tuni in ah ka gen nopna ah bang hiam cih leh hih Asia te upa deuhdeuh ten thei in teh. Ko Bangalore lam sangkahte bang, Guwahati lam, India hua Manipur lam tawn bang hi leh ung. Hong kimat ciangin Khristian takpi hiam, takpi lo hiam ci-in kitheihsakna in ah Lai Siangtho hong kisimsak e. Tua ciangin ah vantung thungetna hong kingensak e ve. E nget theih leh nang bel pawl, Khristian hi mah ci ci-in kilotsak thei ve. Tua dan om in ah tuni ka gen nopna hih Lai Siangtho sungah cidam lote a ding cidamna om hi. Halleluiah. Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Pilna kisamte a ding pilna om hi hih sungah. Halleluiah. Pilna na kisam uh hia? Hauhna, hauh nop, a hau nuamte a ding hauhna i sungah om hi. Tuni-in ah i sep bang hiam? Bang sem ei hiam? Company koi ah sem ei hiam? Nai khat nisa bangzah ngah hiam? Tua nasep na kuan ma-in ah, na kuan khit ciangin ah Lai Siangtho sim zelin thu ngen tawntung in cih tua hong vaikhak nuam pen ing. Tukum kong pai pen hong thei lo tam mahmah ni uh cin. Ken zong kong theih loh kiaukiau om in, hong thei lah tam mahmah ni uh cin, ka lungdam mahmah. Ka lungdamna khat bang hiam cih leh Jesu sungah ka lungdam. Halleluiah. Ka paina kawikawi ah, state kawikawi ah ka lungdamna khat ka tetti pang theih, pang loh theih loh ding khat om ahi ve. Siate inn khat ah, kong tung cil pen Tulsa panin ah, Ohio, Columbus pai pah lian in ah, kua zui ding, koici kalsuan ding thei lo. Misi om citciat e, ZBCM te misi om citciat e, cia tua misi ngalte zui lian. Hi zong khat lam a ding dahna hi in, kei a ding nuamna hi in, ceici zui lian. Tua zui kei leng kei pai thei lo di veng mate. Koici pai di, va zui ci pak mai ni. Zui in ah tua tak tengah li vei sermon kha in ah, Yangon a Doctor Al, Doctor kua le, Alpi upa, Doctor khat si, tuate a u a naute om in ah, tua takah hun va zang, va zang kha in ah, tua takah ni li khawng ka om a, tua takah zong thupha ka sang a, tua ciang pai kawikawi, ka pai kawikawi in ah, bang hiam ka lungdam koh nopna pen cih ka gen nopna in ah, mun khat ka pai leuleu ciang tua Alpite pen Indianapolis in ah, a inn nambat uh pen 2 cih thei lian, hong paipih pan 2 cih thei. Ahi hang a inn a taihkhan nambat uh bangzah cih thei lo, lutsuk ngau in ah, tua 2 cih pen kiu, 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 kuaman hong vet lo. A hi bel om lo hi inteh ci pong mawk in, pusuak kik in ah, ka pusuak uh leh a pualamah mi khat hong pai tautau in ah, hong pai in ah, aw, lawm kua na hi a, kei ko tua siate na pai nuam ve ung, nong hilh thei dia ci in ah, hong hilh in ah, ka kihoho uh leh tawngpaite ei UPC khauh mahmah, a u a naute zong a UPC sia mah na om e maw. Tuate hi takah Indianapolis a om in tua tawh kiho, kiho in ah, tua ciangah sun khat kiho, kikum, kikum ngiat in ah, tun pen ei UPC biakinn ah ka om a kipan, kei kal nih om, ka om a kipan tua takah hong kikhawm zel in, tua mahmah ka lungdam pen. Halleluiah. Sum le pai deih ang, thupha deih ang, ahi hangin tua sangin ah khamangthang ci ding hi a, mi mangthang biakinn hong tung zo lo khat hong kikhawm in hong tung, tua mahmah ka kha tha lungdam pen hi. Halleluiah. Nong thungetsakna hang uh ahih man ka lungdam mahmah. Tua bel gen loh theih loh hi lian ahi ve. Ka lungdam lua cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah nong itnate uh, nong thungetsaknate hangin ah hih mun hih lai hong tung thei, hun zang thei ka hih man lungdam mahmah ing. Ko pen Sia Khupte tawh Bangalore pan kong man uh ciang ci mai ni, amah na man masa, na ciah masa, kei bel semsem lai in ah Bangalore ah sem, ciah nai lo, ciah nai lo in ah, kong om om lai a, tua ciang kong ciah suk uh ciangin ah Lai Siangtho sang ACBC ah zong kum nih sem, Sia Khupte mah tawh zong sem khawm ci mai ni maw, sem khawm in ah, Pasian thupha hong pia in ah ka gen nop pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang ko ka sang uh ah phuaih nih bang khen in ah, phuaih khat in pen sang ah sang siate thupi zaw cih Lai Siangtho bulphuh in ah debate bawlsak. Pawlkhat in sang naupang thupi zaw ci in ah, amau gawngsin pia. Pawlkhat pen siate thupi zaw ci in ah gawngsin pia in ah debate minute 10 pia. Pawlkhat in sang e kah ciangin ah siamahte thupi zaw, siamahte in lai hoihtak hong hilh kei leh sang naupangte in kithei lo. Sang hoih kei leh, sia hoih kei leh kipil lo cih lam, Lai Siangtho tawh hong kap in ah debate bawl maw, kinial nang ni. Pawlkhat in sia siamahte hoih mahmah napi in, hong sinpiah siam mahmah napi in, ei sang naupangte in ngai tuan lo in ah, ahih kei leh ngai dingin, a thu ngai dingin hih lam pan lut a, hih lam pan pusuak leh bangmah a khiatna om kei cih tua tegel debate sak. Tua ka gen nopna in ah, tuni in ah sia siamahte, hong kikhawm u le naute na vekpi un ah, sang naupang thupi zaw maw, sia thupi zaw? Tuni in ah kei a sia dinmun a tuat leng, no sang naupang dinmun a tuat leng, kei muhna ah ei nih a thupi zaw. Halleluiah. Nih thupi zaw cih bel om lo maw? Ahi hang a nih a thupi hi. Ken hong gen loin om melmal ziau leng, bang za ding na hi uh a, bang phattuamna ngah ding, koici tutet ding? Ahi hangin kei lawp mahmah in ah Pasian thupha hong pia napi in ken hong gengen in ah, hun khawng hong zang in ah thu khawng gengen in ah no ngai lo, na ngaih uh leh zong hih lam lut in hih lamah pusuak leh bang phattuamna om hiam? Tua ahih manin ah kei zong ka thupi a, no zong na thupi uh hi. Halleluiah. A za ngaite zong thupi mahmah hi. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. India gam pen sai tam mahmah hi ve. Sai tam mahmah hi ciangin ah mi thum khua khat pan khualzin in ah, khe tawh khualzin ah a pai laitakin ah saigolpi khat lam laizangah a si hi ci. Tua a sih ciangin ah, tua a sai uih gawp ahih ciangin ah mi khat pa va pai in ah, haw hih sai si, uih lah uih si, tua ahih ciangin ah hih sai a that a kaplum kei hong kimawh kha inteh, kei hong kisak kha inteh lau ing ci, kileh kik hi ci, mi khat pa kileh kik. Tua ciangah khat pai leuleu in ah tua sai si gei a tun ciangin ah, tua mipa in lam khak ahih ciangin ah, hih sai uih mah si e, hih sai si uih mah si e ci in ah amah pen kileh lo in ah a sai kantan in ah a pai nang lampi ah paisuak hi ci mi nih. A thumna ah mi khat hong pai leuleu in ah lampi laizangah sai si a muh ciangin, aw, i sai uih mah si e maw? Ken zong uihsa ka hih ciangin ah kei nunga hong pai lai ding mite in zong uihsa mahmah ding ahih ciang ci in ah a van teng mun khatah suahkhia in ah, a tuithawl teng a van teng mun khatah koih in tua sai si pen a lamnuai-ah sialsuk in ah tua sai si ahih ciangin ah a kawm a kheuhkheuh leh saiha golpi mu hi. Tua saiha tawh amah tuni ciang mihaupi, thupha sang mihaupi suak hi. Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni ka gen ding thu zong kei siamna om kenteh, kei kicinna om kenteh, kei hong en kei un. A uihpi hi, hi mai thei ding hing. Ahi hang ka simkhiat Lai Siangtho zong na simsimsa mah hi lel inteh, na theihtheihsa mah zong hong hi lel inteh, ka thugen ding zong na zaksasa mah uh zong hong hi lel mai thei ding hi. Ahi hangin ka gennopna ah a kawma a om saihapi na tuahkhak leh na ngah ding thupha leh hauhna lampi hong hi thei ding hi. Halleluiah. Ka gensiamna hang hi lo. Ka pilna hang hi lo, ka hihtheihna hang hi lo. Tua na simsasa Lai Siangtho mah kong sim pen mah na ngah ding a thak, a thak, a thakin hong nosuak thei hi cih na lungsim sungah na ciamteh in. A thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat sim phot ni maw? A nai pai zawhzawh ei mate. Late lian 127 khatna ah maw, Topa in inn lam kei leh a lam mite nasepna pen a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hu kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. E simkhiat Pasian kammal tan ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni e kikupkhop ding ka thulu bang hiam cih leh Jesu bek tawh. Halleluiah. Jesu bek tawh na ma na tun ding hi. Jesu bek tawh gualzawhna na ngah ding hi. Halleluiah. Tuni in ah eite e muan e suan e belh kua hiam? Gualzawhna hong pia thei kua hiam? Halleluiah. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ki-apna khat nei ni. Topa Pasian lungdam mahmah ing. Tuni in ah ka Pasian, mi tampi tak i painopna USA gamah ka Pasian in thupha nong pia a, nong tawisaknate ka muh ciangin lungdam mahmah ing. Tua bek hi lo in ah Topa in thupha nong pia a, tuni Zion Pentecostal Church ah Topa kicinna khat zong nei lo na tapa in nangma hoihna, Jesu bek in na khempeuh na hih theihnate, Jesu bek in gualzawhna thu na ngahnate, aw, hih munah a om sanggam u le nau, ka zahtak, ka it Topa Pasian nu le pate tawh kikumkhawm ding ka hih man Topa thupha hong pia in. Ka genkhiat thu le late Kha Siangtho in thupha hong piaksak ta in. Ka gensiamna khat zong om kenteh, ka kipilna le siamna kicinna khat zong om keng. Himah taleh mikim tungah Kha Siangtho in a thakin hong lawngsakin thupha hong piaksak ta in. Ka hun ka vai nangma khut sung hong ap ing Topa Pasian aw. Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Jesu bek tawh na ma na tun zo ding hi. Halleluiah. Jesu bek tawh gualzawhna kingah hi. Tuni e nuntaknate ah gualzawhna taktak, picinna taktak pen khangnuiten, kei sang upa zaw deuhten e thei dinga, Pheisa minung siam thei ci. Ken mu keng ei, ken thei keng ei. Ahi hang e nu e pa ten hong gen gen zel ahih ciang maw taw, pheisa siam thei. Kihau ci. E huan nung khawng a meh manta kung khat khawng zong tampi gah in ah, tampi pha in ah, kingai zo lo cih khawng om maw. Ken bel mu ngei lo, thei ngei lo, ahi hang e nu e pate hong gen ka theih hi in ah. Tuni in ah pheisa mai zongin bang khempeuh in ah thupha hong pia thei in ah, kikhangto thei mah. Ahi hangin tuni ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, e biak Pasian Jesu lo in ah lungnopna om lo hi. Jesu tawh loin gualzawhna man taktak kingah thei lo hi cih hong gen nuam ing. E pi e pute hun lai, tang lai in ah, e nuntaknate kingaihsun ni. Zu le sa kine kidawn in ah, gal ki-ai in ah, nuam kisa, Pasian thu ki-um lo, Pasian kibia lo. E pi e pute hun lai, tuni second generation te khawng bel thei lo mai thei ding ei ciang, no na tin pek uh ding uh tam mahmah mate. Tua hi in ah, e pi e pute hun lai in ah, zu le sa tawh kidiah in ah, Pasian kibia lo in ah, e hunte tua bang in ah, gal le sa, khuakhat le khuakhat kisim, kido, tua banga kikhangtote ei hi a. Ahi hangin ah, Pasian in thupha hong pia in, tun Pasian thupha tawh, Pasian thu kithei in ah, lai kisin in, sang kikah in, lai kisin, sum kizong, mate, gamdang kipai, tuni e nuntaknate e ngaihsut ciangin ah, hihte khempeuh pen Pasian thupha hi. Halleluiah. Hih khempeuh pen ei hanciamna a om hangin ah, a gualzawhna taktak pen, thupha taktak, a picingsak taktak ding pen Pasian, Jesu bek hi cih hong gen nuam ing. Nang pilna tawh na hanciamna om kha mah inteh, lungnop suahtakna taktak le picinna taktak pen Jesu loin e lungnop taktak om thei lo hi. Tuni na gen ding uh, na tettikhan ding uh tam mahmah ding ahi ve. Kei sang tam zaw ding ahi ve. Kei sangin senior zaw, bahutu ta a nei zaw vive. Tua hi ciang kei muhna bel tawm mahmah lai, mate, toi mahmah lai. Ahi hang ka ngaihsut, ka ngaihsut ciangin ah, tuni e nuntaknate thupha sang mah ang ei. Thupha sang mah ang. Hih e thupha pen koi pan hong pai hiam e cih leh, koi cih leh e khang e khangah kip ding hiam cih leh, Jesu thu sung lo ah, Jesu deihna bangah e nuntak e kalsuan kei leh, picinna, lungnopna taktak om thei lo ding. Tua hi ciangin ah Jesu bek tawh nungta ni. Halleluiah. Leitungah Khristian nih, nam nih om in ah, a tampi bel om ven cin, ahi hang kei hun zang kha ka cih, kei kong genna maw. Khristian nih om in ah, khat Khristian e cihte pen Khrih yan, ya kau te te tin yan. Bawhlung sui bang leh, a yan pa ci. A yan kici in ah, khat pen Khrih yan, ya pa len, ye cha na ta yan. A sit a man, citak, picing, thu um mi taktak hi, Khristian diktak cihna hi, nam nih om hi. Tua hi ciangin ah tuni kong et et ciangin ah, Zion ZPC te pen thuman thutak tawh kalsuan a, a citak, a sit a man, Jesu bek tawh kalsuante na hi uh hi. Halleluiah. Ka lungdam mahmah hi, tuni ka lungdam mahmah hi. Leitung e nuntaknate ah, tun Pasian thu ki-um ngeingai, ki-um ngeingai napi in ah, Kawlgam bangah nang Khristian maw ci-in ah kidong in ah, Khristian hi keng cih pen kuamah ut nawn lo. A vekpi in Khristian hi mang, thu um lo hi keng cih kuamah om nawn lo Kawlgam ah zong. Yakhai nong kila leng Khristian tam mahmah in, ahi hang Khristian taktak tam lo. Halleluiah, telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah, e naute a kipan, ei, e vekpi in ah, sitman tawh Khristian, sitman tawh engthawng, Khristian engthawng mi ta suh, a hi ci de. Halleluiah. Thupi mahmah ding hi. Thuman thutak tawh a nungta Khristian mi ta suh ei hi ding, thupi mahmah ding hi cih a thakin hong gen nuam ing. E nuntakna sungah Jesu bek tawh e nuntak kei leh, e hauhnate, e pilnate, e siamnate a mawkna pi hong hi ding hi. Jesu tawh loin a mawk napi hong hi ding hi. Ahi hangin Jesu deihna bangin kalsuanin, Jesu bek, Jesu bek tuni tuhun ciang na nuten, na paten a zuih sihpih ngam, mite gensiat thuak ngam, citak taktak a a zuih Jesu Pasian a nung na zuih taktak leh tuni graduate sangnaupangte aw, lasiam khangnote aw, hih lai-ah revival cia a lamlam khangnote aw, na pilna, na siamna, na hauhnate Pasian minthan nang hong hi ding hi. Halleluiah. Tua ahih maninah Jesu bek mah tawh kalsuanin, Jesu bek mah lenkipte ta in cih hong thang pia nuam ing. Ko Zangkungah mite thupi thei mahmah ta inah khatvei a pawlpi a gen lo ding. Khatvei ciang no thu tampi a gen lo hang live hih zel inah mate lauhuai kiging e. Hih USA pen khangto lua inah USA tung ciang bang nidangin hileh bang thu gen ding ka hiam cih ki-ap inah study kibawl. Tuhun ciang no na khangto lua na uh cianga bang thu gen lo ding ka hiam study kul. Halleluiah. Kilehbulh ngiau ta. Nidang hileh hih nupite zak nopsak ding, thangah theih ding, papite thangah theih ding, khangnote thangah theih ding, bang thu kipinsin ding ka hiam, study bawla hun zang ding ka hiam cinah ki-apa hanciam thunget kul. Ahi hangin tuhun cianginah bang thu gen lo zaw ding ka hiam? A telsiam ding Topan thupha pian. Bang thu gen lo ding ka hiam hi zaw hi ve. Tua hinah tuni pen thu khauh pian na sau ia le sawh pian kikul dih. Ka genna bel tam maw. Hinah tuni e pil e siamna e hauhnate khempeuh Jesu deihna bangin kalsuanin, Jesu deihna bangin e nuntakna le Pasian minthanna hong suak ding hi. Dena ka cih mah banginah a tindaw pawngsong meeting khat om ahi ve. Tua takah meeting kipat ma-inah siapi teng na kiholim, na kiholim inah a kiholimna bang hiam cileh kei naupang kaih ca ka om khat a tu. Tu laitak biakna e thu praise and worship paizia, e Pasian thu paizia pen gen se ding pe ZPC te dana hih ziahziah ding hoih na sa uh hia? Khet tawh kilaih a pai leng hoih na sa uh hia, hoih na sa kei uh hia cin. Pawlkhat cin ka laisai, tua dana e pai kei leh e khangnote taisuah mang ding hi ve ang, gen nawn kei bo. Halleluiah. Mite in tua ci ta hi. Halleluiah. ZPC khangnote pen na min uh lawi bang thang zuahzuah bo. Halleluiah. Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Ka cih tak a ZPC ka cih ciang mah a min kong lawh paksak. Ka gen nopna a pawl le a mi le a gam gen nuam lo kaih ciang mawte. Tua hin mi pawl dangte in praise and worship khawng e neih Nunga ka lawmpa khat pen kham tungah va hawh to inah, kham tungah hawh in a pawl bel gen lo ding, a khua zong gen lo ding. Tuate zong revival na ciah cinah amau a ciah lo a, khut beng kha lo pawl. A diang le lam bel gen vet kei vo. Khut beng kha lo pawl in tua tung ka pai leh na lawp kei un maw, na lam kei. Ai hang a lam uh pen hici hici ci. Va kang tui duh bang ci. Va kang tui duh bang ci se. Tua inah ei pen Pasian thupha sang mahmahte hi hang. Tua i cih maninah thanem kei un. Tua cianginah Pasian thupha hong pia semsem lai dinga kanpin mahmah bang hang sang zomzom ka hiam cihleh, nidangin hiah om nawn lo Asia-te pawlkhat BA ong ve aw, sangsia pen sen hi ve aw, mipil vive hi ve aw. Pasian lamah zong hat mah ve aw. Hih lai-ah eh muh pak ding Sia Tegel, Sia Au Thangte, Sia Do Khamte, a kum tamte bek kong gen maw, a dangte bel kum tawm lai ka cihna. Amau kheta kei ka zakzak. Midangten bang hang mihaite hong ci sese hiam ci thangpai mahmah kai ve. Halleluiah. Kei sang no tam zak zaw ni uh teh, experience tam nei zaw ni uh teh, senior zaw uh teh. Bang hang sangsia semkhawm tektek, mulah tanah semkhawm tektek, a le tanah semkhawm tektek. Ei hi ci pung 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 a ci ciang bang hang mihaite hong ci sese ai ta maw? Ka lungsim na lua. Tua le hih tak tengah Doctor PhD Sia Kupte, Sia Lampite, ci mai ni a dang zong tampipi kiom e, master zong Pasian thupha tawh kiom. Tua hi inah bang hang midangten ei pen mihai hong ci sese hiam cih ka ngaihsut cianginah sangkah ka zopzop hi. Tun amau zong ci nawn kei. Halleluiah. Topa hang hi, Jesu hang bek hi. Halleluiah. Hong ci nawn lo tun. No, kong pai leh Tennessee, Nashville ah Sia Mung nang hun na zang dia ci. Kei ka theihpih la om lo a, koi ci ding ci. Hi kei Nashville sung, Tennessee sungah UPC biakinn lian nih mahmah nih om. No, hih ZPC te pen Tennessee sungah top one hi ci. Halleluiah. Mite tua banga hong mu ta hi. Halleluiah. A mawkmawk hi nawn lo hi uh teh. Khamtung khatvei ka pai lai-inah Pautual cih khat omin, Pautual in ka dot leh, Pautual, hih leitungah bang lian pen, bang ngol pen cih ka dot leh, a gei-ah Pa Thangte sialtal mah mu pah ahih cianga, Pa Thangte sialtal ci lian pah man zong. Pautual in sialtal gol pen mu ahih cianga, Pa Thangte sialtal ci. Tua mah bang tuni kong gen pen kei muh tantan, kei zak tantan a kong gen hi. Ahi hang zong man mah sa lel ing. Kikhawm pen ziah zihziah lel. Ko kikhopna khawngah ko tegel chairman kilaih, hun zat kilaih lel e. Nih le thum khawng i lel ven. Mawtaw mun khatkhat i kikhopnate ah tua hin tuni thupha sang luaute, miten hai hong cihte, miten hong simmawh, hong neu et cih e ngaihsutsut a beisa hunte khempeuh pen tuni-inah Jesu Pasian na muan tentan, na up tentanna hangin hih ciang Pasian lamsang hi. Thanem kei in. Thu ngen tawntung in, Lai Siangtho sim in, seidat ciah kei in, thanem kei in, lungkia kei in, Pasian in thupha hong pia semsem ding hi cih hong gen nuam ing. Hih leitungah Pasian inah hih theihna namkim hong pia, ahih kei leh hih theihna khat tek hong pia. Pawlkhatte bang pia hiam cih leh thugen siamna, hunzat siamna, hiah Asia-te thugen siam mahmah, mate, thugen siamna. Pawlkhatte makaih siamna, hiah upate makaih siamna. Pawlkhatte lasak siamna, khangnote lasa ziahziah. Pawlkhatte lam siamna, nupite Zion lam. Kei bang tua Zion lam ka muh lo sawt mahmah ta tun. Mate, e lungleng mahmah hi ve. Kei ka lungleng ci leng no zong nak leng mahmah de ve. Tua hinah hih leitungah Pasian in talent ci dih a hong pia tek hi. Tua na talent tek pen Jesu Pasian min a ding na zat leh na din do, na pawlpi hong khangto dinga, na innkuan sung hong nuam ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia inah siate thugen siamna hong pia. A diakdiak inah hih tak tengah Sia Michael bang ci leng nak tha ngah mahmah inah, Halleluiah cing awngte ta le bel a el thu tawh, a bass tawh, amah guak kicing lian. Halleluiah. Mi Midang kul se nawn lo. Tha ngah taktakin halleluiah ci-in ah Pasian thu hong gen le bel nak zak nop hi ven. A el thu tawh a gen ei a, a bass tawh a gen ei a, a bang tawh a gen ei a ci zong kiza man lo. Den ciang zong hong gen lai ding, den a zong hong gen lai nak. Tha ngah takin ei, halleluiah hong cih leh hih khawng kia buahbuah lai. Koi zaw ka en ta maw ci kei na buai mahmah. Sia Michael thupi lua. Ko Myotit ah kum 10 bang kithuah e maw. Ka local pastor pa hi na. Tu nong mangngilh ta hiam bel thei lo maw. Hun. Tua dan thupi lua. Aman halleluiah hong cih taktak ciang bel dawite bang bel linggawp mah inteh ka cih lian hi. Tua hi na thupi lua, Sia Suan zong thupi sa mahmah ing. Ka sangkahpih hi na, ko ACBC ah bel kei bel ti thamkip pa hi na, bel ka ti lian ding ciang Sia Suan pen dining hall mi bu ciang na tung lian. Phawk mahmah kai ve. Tuni na no a tin tu a tin tamte, pawlpi mite kiangah kong phatna hi kei. Be tui pen, be meh pen tu dong ko na mangngilh thei lo hi ung. Tua banah sangsia pana pen sinung la, Sia Suan i paidante khong ka mit sungah mu mu lai ing, ka mitkha sungah mu mu lai ing. Bel ti mahmah meh gei-ah na tung ta ci khong ah hi ciam. Tuni hong cawng ngia hi lo kai maw. Amah a thupitna kong lahna e. Tua dana tisa nei-ah sia cih pen makai ding mawte. An nekna zong makai ding. An kithukna zong makai. Tua dana hong makai thupi ka sak luatna hi. Topan thupha hong piaksak semsem lai ta hen. Nakpi takinah Sia Suan tungah zong ka lungdam mahmah, ko ka lupna zong a kizom hinah. Aman zong hong paktat mahmah khat hinah, ko ei Zomite mi giat khong kipha mate kah lai-ah. Tua khawng hinah kei zong bangmah cingtak nei lo napin amau vang mah inah, siate vang mah inah kei zong sang naupangah a kizang thei pawla na om zel e, na om zel, na om zel inah pilna zong nei lo hi mah taleh Jesu hanginah Pasian hong lamsang. Halleluiah. Tua ka gennopna hang hi cih hong gen nuam ing. Tuni inah ka lungdam mahmah mate. Tua cianginah pawlpi upate Pasian in talent hong pia, pawlkhatte makaih siamna. Tuni a tin lo ZPC bang ke ciangah makaite, dena siate, tun makai pawlpi upate. Mate, pawlpi upa, miten hua hun lai-in mihai, mihai hong cihsak hangin, tun mipil, mipil, Nashville, Tennessee ah hih min pen lawi banga thang kaukau hi ei. Ken na zaza. No bel za lo ding na hi ve aw, no a sunga omte hi ve aw, te maw za lo ding. Tua hinah pawlpi upa hoih mahmah, maw taw, thu ngaihsun siam, lungduai, a melte uh zong hoih sang. Nidanga Tedim a ka muh sang tun zong tangval ei a ci dedek kai ve kei. Na sia sang, a melte uh zong ngo siuhseuh inah, nuih mai siuhseuh inah, ka muh cianginah a ci a sau zong hoih mate, kong phatna hi kei, tua bel a man lian hi. Nidang sanginah kong et cianginah na maite uh zong ngo tai, na ci na saute zong hoih, Pasian thupha hong pia, makai hoihte, sia hoihte zong nei inah, tua khit cianginah pawlkhatte lasak siamna, khangnote music lamah Pasian thupha hong pia semsem inah, nunga kong pai sangin tun music van khawng a thak a thak a nei toto. Mate, tua hinah lasak siamna talent khawng khangnote tung pia inah, pawlkhatte lam thei, lam siamna ahi zonginah, nupite bang hileh thunget siamna. Mate, tuate hong pia cih ka ngaihsut cianginah, hihte khempeuh pen Pasian thupha ahih mah banginah Jesu bek tawh mah na nungta na kalsuan le uh cin, mailamah e pawlpi khangto semsem in hong nuam semsem ding hi cih tua hong gen nuam masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning mate. Sawt lo ta ia. First Korintu masa lian 10, a neu 31. Na hihna khempeuh ah Pasian minthat nadingin na hih un. E simkhiat Pasian kammal e tanciat ding Topan thupha hong pia ta hen. E hihna, e sepna khempeuh ah Pasian minthan nading na hih un. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuninah siaten e sia tawh kisai e department lamah, upaten upa tawh kisai e department lamah, khangnoten khangno tawh kisai e department lamah Pasian minthan nadingin e hih nak leh Jesu bek tawh kalsuanin semin na nuntak nak leh, mate, Pasian in thupha hong pia semsem ding hi. Na pilnate, na siamnate, lasak siamnate, na makaih siamnate, na hauhnate pen Pasian in hong zatsak kei leh a mawknapi hong hi ding ahih manin ah, tuni in ah na pilna, na siamna, na hauhnate Pasian minthan nadingin na zat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Lia le tangte, tuailai momnote tuni in ah tha hong pia nuam mahmah ing. Na khangno hun in ah na pilna, na siamnate, na hih theihnate, na lasak siamnate, Pasian mai-ah bangmah hih thei keng, siam keng ci lo in ah, Jesu min tawh na kalsuan a, Pasian phatphat a, Pasian min a ding na kipiak, na kipiak, na kipiak nak leh Pasian in na nuntakna hong tawisang, hong tawisang ding hi. Na pawlpi in, ZPC in na khangno hun hong lunggulh mahmah hi. Na pilnate hong lunggulh mahmah hi. Na siamnate, na hauhnate hong lunggulh mahmah hi cih mangngilh ngei kei in. Jesu Pasian in ama gam a zai nadingin ah, ama minthan nadingin ah na siamnate uh hong lunggulh hi. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah bangmah hih thei keng, siam keng, kicinna nei keng ci lo in ah, ei hih theihna tantan tawh Jesu min paulap in ah kalsuan ciat ni. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 1 neu 14 ah, numeite Jesu nu Mari le Jesu naute tawh thu ngenkhawm dingin a kikhawm zelzel uh hi. Numeite a cih ciang hih tak panin ah a diakdiakin e nute hi deuh zaw maw? E nute in ah thu ngen dingin kikhawm diamdiam uh. I simkhiat Topa'n thupha hong piaksak ta hen, a kammalte tungah. 1996 panin ah ACBC sangah sang ka kah a, kum 4 sung ka kah khit ciangin ah, kum 4 sung ka kah sungin ah Pasian in ah hong hopih in ah, Agape Ministry, ministry khat kipat ding hopih in ah, kum 4 ka sang kah sung ahih manin ah ka kipan thei kei hi, kum 4 sung. Kum 4 leuleu Bangalore ah sang kah in ka pai leuleu ciangin ah Pasian in a nih veina hong hopih leuleu in ah ministry kipat dingin ah hong hopih in ah, ahi hangin ah tua zong sang naupang ka hih manin ah ka kipan thei kei hi, kum 8. Tua khit ciangin ah sang zo in ah kong ciah ciangin ah, Lai Siangtho sang ngah om, kum 1 kum 2 khawng sem nai lo, thu ngen ngenin ka om laitakin ah Pasian in ministry kipatkhiat dingin ah hong hopih leuleu in ah thupha hong pia in ah kum 12 sungin ah, Pasian hopihna ka ngai a, tua khit ciangin ah thu ngen, ahi taktak ding hiam, nong deihsak takpi hiam, sum nei lo, nasep nei lo, ngunnguai nei lo, bangmah pilna siamna nei lo ka hih ciangin kipan na, zo, kipan ngam nai keng, kipan ngam nai lo in ah om om in, himah ta leh 2007 ciangin ah Pasian in thupha hong pia in ah nei lo pipi, kicing lo pipi in ah, theih tek dingin ah, Khamtung gam a thunget hat mahmah, Job Thangte ta teng ka ompih a, tua khit ciangin ah hih Kawlzang ah gen leuleu leng, Myotit UPC panin ah, Dailiante ta, Vungnu, Khaibawkte maw, nunga zong hiah nute nia le song pia Khaibawk naute ka ompih a, tua ciangin ah Ciau lam a, min pau kibang lote ompih in ah, tua tawh haksa pipi, genthei pipi in kipan, kipan in ah 2007 a kipan Children Ministry ka kipan, ka kipan hi. Tua ciang Pasian thupha hong pia in ah, Kawlte lakah, ko beng bang ci leng Suaipi ta a gol pen hi in ah, yatkuat dang nih le ko yatkuat sawmna pen a kikim, ko yatkuat a gol mahmah hi in maw. Tua takah, Pasian na sem in ah, tua ma in ah kum 2012 a kipan nursery school ci in ah mucu, hih lam hi leh preschool mate, preschool kipan in ah, tua ka kipat ma uh pen, lumu wunthan ci in ah certificate ngah theih nang tintan khawng kah kawikawi in ah, kipan nuam, kipan nuam, thu ngen, thu ngen, thu ngen. Ahi hang sum le pai le kicinna om lo ahih ciang kipan thei lo in ah, kum 2012 ciangin ah, upna tawh kipan in mi li tawh kipan. Halleluiah. Mi li tawh kipan in ah, a kum nihna khawngah mi 60 khawng hong pha in ah, tua ci in ah nong thungetsaknate uh le, nong panpihnate hang in ah, tua ci in Pasian thupha hong pia toto in ah, tua ministry ka bawl laitak hi in ah, tua banah bang gen nuam ka hiam cih leh ko ministry cih ciang mission lah pa, ciansa ciang lah pa, children ministry lah pa, church planting lah pa, tua teng khempeuh a kigawm hi lel in ah ministry ka cihna uh maw taw. Tua hi in ah hih takah a thei mahmah siate zong tampi om in ah Kawlgam pan hong pai vive ahih ciang tua ka sep laitak hi in ah, tua banah ka gen nop mahmah ah bang hiam cih leh tu laitak in ah kicinna le kilawmna nei lo hi mah ta leng mite in a beisa hun lai in ah mihaite, mihaite, baba hong cihsa mang. Tu in ah Pasian thupha le note in hong thungetsaknate hangin ah kicinna nei het lo in ah 2018 pan 2018, 20 kum thum tam khat pen General Secretary Gaipawng sungah ka sep laitak hi in ah tu laitakin ko Gaipawng sungah pen pawlpi 100 val pha maw. A ciansa ciang 10 val, mi bah meh ciang 10 val, lunge pen tam lua hi mai. Lunge department om, tua ciang amiotami department om, han om, han ah wunthante omna, yiwei i theih ven, yiwei dan hi mai, wunthante ki-om, tua ciangah biakpiakna hall kinei, tua bangin ah om in ah tua pen ko Gaipawng songte khutnuai, Gaipawng song i makaihna tawh hi cih tua ka nasep dan tawm hong gen nuam in ah tua ka sep theih nangin kei tung pan bangmah kei kingam lo e maw, kingam lo, hih ngam lo, hi mah ta leh Pasian, Jesu Pasian in hun a sak ciangin ah, hong phal ciangin ah ci ziau dih a, aman a hun le a ni le a thu a late tavuan hong laksak hi. Halleluiah. Tuni in ah tha hong pia nuam ing khangnote, pil thei mahmah, siam thei mahmah na hih ciangin ah, na pilnate uh, na siamnate uh pawlpi khantoh nangin na zang ciat un. Pasian in na kipat cilin bangmah na hih lo hang, a neu na hih hang, ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat hong tawi sangsang lel ding hi. Mi li tawh kipanin tun mi 30 bang a om ta ka naupangte uh mate. Tua hi in ah hih ci en pak le bangmah lo tawh kipat hangin ah, Pasian thupha hi. Jesu tawh mitsuanin e kalsuan nak le hak khekheri phise. Mate, Pasian in gualzawhpih. Haksatna e thuak hangin tua haksatnate tungah gualzawhna hong pia toto cih tua hong tetting khan nuam ka hi zaw hi. Tua hi in ah nong ciah uh ciang zong tun ka paipaina, pawlpi tuamtuam ah ka pai a, siate zong pawlkhat hong ciah ding zong om in hong contact kei in ah, ka home cell ah zong hun hong pia ding, ka Gaipawng sungah zong hun pia ding, nong zat loh phamawh ci in ah amau zong lawp mahmah. Pasian thupha tawh Malaysia khawng pan a ciahte zong dawn thei zel e maw ko, tua dan a ka nasep uh tua dan om in ah. Tua ciang a thupi penpen thu nong ngetsak ding uh a khat bang hiam cih leh Yangon khua sungah mission sem pen a tamzaw zong ci keng kei thei ah Jesu min tawh tui kiphum tam lua. Tam lua. Ahi hangin ah e cih mah bangin ah bang hiam cih leh ei hih lai pan bel no na mission sep uh na hat uh hiam, na hat uh kei uh hiam ken thei keng, ka khat vei kong paina in. Ei hih Kawlgam ah Pentecostal background in pen mission lai hat lo lua ih ciang. Ci mai ning ei, pulpit pan ka gen in hong maisak bo mate. Mission department kikhauh lo ahih ciangin ah kisem zo lo e. Mate, ahi hang tua sungah eimah sangin, eimah mah bangin a lunggulh ah a hat Pasian thu um na tam lua. Mate, tua hi in ah tuate zong thungetna hong phawk zel un cih zong tua hong gen nuam mahmah ing. Tua hi in ah e nuntaknate hih ciang e tun theihna, tuni in ah na nuntaknate hih ciang na tun theihna pen den a e Lai Siangtho sim mah bangin e nute e pate in ah khamtung pan ngaihsun leng guahzu meikai nuai-ah, nisa nuai-ah, an zong, an lim zong ne ngam lo, tui zong dawn ngam lo liangin ah thu ngen in ah, antang thunget in ah, khitui naptui tawh a thungetna hangin tuni in hih munah a tung thei hing, hih dinmun a tung thei hing cih Pasian mangngilh ngei kei un cih khangnote tungah tha hong pia nuam lai ing, hong vaikhak nuam ing. Hih ciang dong Pasian thupha na sanna uh pen na nu na pate i khaici tuh, na nu na pate i thu hong ngetsak, antang thunget, haksatna a tuamtuam a thungetna panin ah Pasian dawngin khaici, tun a tuhtuh no khaici a vawh ding mate, nu le pan khaici hong vawhte a at at ding mate, thupha sang hi uh teh. Tua ahih ciangin ah nu le pate ka paina mun khat bangah a pa in Mangpau thei lo in ah, kiho in ah, "Oh, sia, nang Mangpau thei maw?" ci. "He, ka pan Mangpau thei lo," ci. A tapate in a pate, a nute khawng a neu et ki-om thei ta. Tunin khangnote, na pianna nu le pa na neu et ken, na simmawh ken cih zong hong vaikhak nuam ing. Na nu na pa in hih ciang hong tun dinga, hih ciang dinmun hong tunsakna pen Pasian hang, Pasian tungah thu a nget, Pasian in dawng inah thupha hong piak hi. Tua hi cianginah na nu na pate simmawh kha kenla, Jesu min suangin nu le pa tawh, Jesu bek tawh na kalsuan ngitnget in cih hong gen nuam mahmah ing. Korintu masa lian 7 a neu 31na ah, hih leitung pen sauveipi kip nawn lo ding hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong pia ta hen. Leitung e nuntak tawmvei sungah hauhnate, pilnate, siamnate, minthatnate thupi sa mahmah ing. Zong un, kan un, hanciam un, thupi sa mahmah ing ken zong. Ahi hangin tuni mangpha khak kong gen nopah bang hiam cihleh, tua na hauhna, pilna, siamna, na minthannate thupi mahmah hi ta mah leh, tua sanginah Jesu Pasian na neih mah thupi zaw hi. Halleluiah. Na nuntakna, na kalsuanna ah Jesu bek tawh na kalsuana na nuntak nak leh na dau hong pai ding hi. Na ma hong vang ding hi. Jesu bek tawh kalsuan in, Jesu tawh na nuntak nak leh na khan hong sau dinga, na lung hong nop dinga, Topa thupha na dong, na sangsang, Topan thupha hong pia semsem ding hi. E tan ciat ding Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le aw. Halleluiah.